Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Buhannya, maaf hari ini ulun agak terlambat sedikit live-nya lah, karena menuntungakan gawian. Wah, apakah gawian amang nih? Banyak buhannya gawiannya ulun hari ini. Apa, maharagu patih. Itu, hari ini kita live buhannya membahas tentang apa, kebijakan pemerintah Kota Banjarmasin nih yang kayaknya pina ugal-ugalan nih. Wah, ugal-ugalan. Itu buhannya. Misalnya tentang ini, ada lagi yang terbaru nih, menukar apa jar? Menukar kamera dua biji mirrorless harganya 134 juta tanpa menyebutkan merek, tipe, dan lensa mungkin. Nah, di situ hanya tertulis nukar dua kamera senilai 100 lebih jutanya. Hadir, masya Allah, Meteor Garden. Di mana pian, di Banjar kah? Selamat bergabung lah. Nah, pian mantap. Thank you, thank you, thank you, thank you. Ah, itu buhannya lah pemerintah atau buhan apa gitu nah, SK apa itu ngarannya. Pokoknya yang di dinas kantor wali kota tuh nah, nukar kamera dua biji, duitnya 135-an ya anggarannya, tanpa menyebutkan merek dan tipe serta kelengkapannya. Segitu nilainya, nyaman banar. Habis itu nukar mobil tuh habis tuh berapa miliar gitu loh. Di mana masyarakat sendiri itu untuk Kota Banjarmasin lah, BPJS-nya banyak yang dinonaktifkan. Salah satunya korbannya ulun. Itu korbannya ulun buhannya lah salah satunya. Sekeluargaan tuh buhannya paksa wahini mandiri. Tapi kada apa-apa. Artinya tuh sudah ada rezekinya. Mudah-mudahan lah kita kada apa-apa, itu yang lebih apa istilahnya, yang lebih membutuhkan mungkin itu yang harus diberi lah. Tapi mudah-mudahan tetap ada kena dibuka. Nah, itu. Meteor Garden. Oh, astaga. Nah, itu. Nukar kamera dua bijinya. Luar biasa lah. Nilainya 135 juta kalau kada salah. Pokoknya 100 lebih lah. Ada tadi, malam tadi ada ulun kada ingat men-screenshot nah. Assalamualaikum, umpat gabung. Waalaikumsalam Om Juliansah, apa kabar? Mana aja pian nih, lawas kada muncul. Ini ulun live-nya landung nah, biasa kita jam habis juhur lah. Ini landung mana habis juhurnya nah. Itu buhannya. Jadi kita hari ini membahas itulah lawan nukar mobil listrik. Di mana jua di jalan Pekapuran Raya itu jalannya hancur. Lubak, lubak, lubaknya. Nah, tadi ada ulun lewat situ, tapi kada tevideo. Ada jua tuh sudah di Instagram, ada videonya liwar. Oh, kada tahu jamnya kapan, biasa ulun habis maghrib, Om Juliansah, habis maghrib, habis juhur antara jam 1 jam 2. Nah, ini telat. Tapi nang ngarannya ulun tuh biasanya harus live hari Minggu. Mau kada mau ulun harus tetap live. Biasanya antara jam 1 sampai jam 1 jam 2 itu ulun live. Sejam sampai 1,5 jam biasanya itu, Om. Jadi ulun setiap hari Minggu live. Bilanya di antara jam itu kada, tetap ulun live kena walaupun setumat. Kada enak ya lo. Nih makanya puno apa yang menunggunya kada nih. Dikira ulun kada live lo. Hujan tadi tuh pang jua. Nah, di wadah ulun nih hujan. Itu Om Juliansah, jadi ulun nih live-nya setiap hari Minggu. Jangan kada ingat kalau pian ada info-info disampaiakan ya lo, biar kita di sini bisa apa ya, membahas lah istilahnya, menyampaikan ya lo apa-apa yang bisa kita pandirakan barang ya lo. Kada usah sampai ya lo yang masyarakatnya barang. Hanyar datang jua nah, tuntung delivery barang. Wih, alhamdulillah. Hujan lah pian tadi, kehujanan lah. Wadah ulun nih tadi hujan lah. Ini mana nih gelas anu nih, Meteor Garden nih? Kang? Gelas Meteor Garden di dalam punya ai. Umpat begawi pang, Mang, umpat begawi kayak apa tadi? Kart apa nih? Cerita film. Cerita film, uma mantap banar pian lah. Infonya tiwadak banjir. Banjir di mana-mana nih? Tiwadak asa handak nah ulun handak maulah ini. Mandai di mana? Ada yang temurah kah info pang, Om? Ulun handak banar nah sagan nyetok. Ulun ketuju banar mandai, mandai besanga. Kumis dan Daniel dari Padang. Nah, selamat datang Om Daniel dari Padang. Kita di Banjarmasin, Om Daniel. Selamat bergabung nih. Apa kabar? Mudah-mudahan sehat ya. Om Juliansah, kehujanan di Jalan Jati paling 100 meter taduh hujan. Maksudnya tetap pakai jas hujan. Oh, berarti Dari Jalan Jati tuh ke Kuripan tadi sama tuh satumat jua, cuman daras tadi tuh satumat lah. Nah, sama kita. Topikku pagi-pagi minum kopi, wih mantap. Ada lagi sudah obatnya, ditemenin pisang goreng, ih keren. 10 sekilo mandai. 10 sekilo, hanyar lah itu mandainya. Di mana tuh? Murah lah, Mak? Murah tuh, murah aja Mama Patih. Di mana itu Om cerita film? Uma murahnya itu, hanyar kalau mandai itu. Itu sudah jadi kah, masih yang bekulit kah? Hidup. Aduh, nih siapa nih hidup Jokowi ya? Aduh, ngeri banar. Pian nih sarkas kah apa kah nih? Di mana-mana, Mang. Iyalah. Di mana-mana jemaah tiwadak banyak. Tadi ulun datang di Pasar Telawang tadi kadada nah. Di Kelayan bisa banyak lah di Kelayan. Di Kelayan di mana, Mak? Malam tadi kita Pekapu anu ini Pekauman. Ah, Pekauman, Pasar Pengambangan. Oh, Pasar Pengambangan kah? Nah, banyak ngai. Esok pagi kita ke situ. Esok pagi ulun ke situ sekalian handak menyoto soto siapa? Kapten Pelem di situ. Cerita Pelem nyaman banar di situ. Ini cerita Pelem nih yang rancak ulun tonton tuh kah yo. Pian nang hebat beulah anu kah cerita Pelem tuh kah di YouTube. Wah, salut nah. Masya Allah, pian gini, sih iya nih. Biasa tiap malam ulun nonton, kalau nonton Pelem, nonton cerita Pelem ulun. Malam tadi duduk di mana haul? Malam tadi ulun kada ada. Ulun malam tadi kada hadir, Om ai, jujur aja. Kauyuhan ulun bah mengonten tuh lo. Jam 12.30 ulun berangkat. Bulik ke rumah tuh sampai jam 3 lewat, parak jam 3.30. Tasampuk lawan buhannya semalam ulun jalan anu kampung Banua Anyar, salah. Jalan Kampung Melayu tuh. Bisa dibari buhannya aja pang wadai, kesian aja pang ulun nih. Nah itu. Jalan belakang Apulia, Apulia. Lain cerita filmnya, Mang ai. Oh, kalau ai pian nih itu, Ma ai, ulun hari hampir seminggu dua kali ulun nonton itu. Ulun kalau rancak menonton film panjang lah, nonton cerita film aja. Ulun tuh orang Banjar kayaknya. Apa ajarnya ke tuh di apa pemulaannya tuh nah. Yang pakai bahasa Banjar tarus. Kalau ai pian tuh handak belajar ulun beulah jua. Itu jadi buhannya lah, kayak itu buhannya informasinya hari ini kita live-nya tuh kayak apalah kebijakan-kebijakan pemerintah kota nih mengerikan. Satu sisi ya lo sampah aja kada tapi tanggulangi, sisi lain pulang inya nukar-nukar macam-macam, nukar mobil, hebat banar, luar biasa. Sekalinya sudah dipuja kemarin, pegawainya bagus, kalinya inya betutukar yang kada tapi yang menyangkut ke masyarakat banar tuh nah. Handak beulah konten nukar kamera 100 juta lebih, mantep banar itu kameranya. Di situ tulisannya mirrorless aja. Mirrorless apa nah harganya 50 jutaan buhannya. Warung soto Bang Ipul. Nah itu Om Juliansah, uma ulun suah nukar semalam pas mengonten lo, cuman ulun kada sampat mengonten di situ. Jadi ulun nukar aja dulu, merasa uma nyaman banar itu. Mana murah. Oh, mie habang mantul jua kah? Di pasar itu ada jua kah mie habang di Ipul semalam tuh, Mak? Ada. Wah, ada aja. Ih, handak ke situ isuk nah. Wah, kacar am ulun. Pastelnya 1000-an, uma ai. Adinda Happy, apa kisahnya, Mang? Kisahnya itu nah. Ada pulang Pemko handak membaiki konten nukar kamera aja 100 juta lebih harga kameranya dua biji tanpa menyebutkan merek, tipe, lawan lensa. Ditulisnya kamera mirrorless ja dua, anggaran 100 juta lebih, luar biasa. Ulun ni nah hari-hari handak melihat harga kamera di sini. Ada harga kamera 40 juta, 50 juta ada. Tapi sambat dulu mereknya bujur kada, nyaman ulun cek akan di situ nah, maksud ulun gitu. Liwar banar ih. Ada dihambur-hamburakannya lalu duit pada penghematan. BPJS dinonaktifkan, ya Allah banyak. Habis itu lapangan basket diulahnya bayar. Jalan-jalan rusak bakas calapan semalam tuh di Pekapuran Raya, hibak lubak, hibak banyunya. Ah, kayak apa pulang kita nih, han, serabanya. Eh, buhannya, kayak apa? Baju amang. Nah, channelnya orang Banjar. Kada pang sombong. Bagus kada maksudnya kayak itu. Buhannya jangan kada ingat jempolnya, masa dua aja jempolnya. Tambahi. Tamini, soto Queen Hanifa di Antasan tuh bisa kah sudah ke situ pian, Paman? Balum, parak mana tuh di Antasan? Wih, mantap bisa nih. Parak mana tuh, buka setiap hari apa? Pokoknya pian infokan lah lawan ulun yang apa yang ya harganya standar lah, 20-an paling lah. Tapi kalau soto Ipul tuh murah banar ih. Om Juliansah, padahal jalannya banyak nang rusak. Iya, jalan banyak banar nang rusak. Pian percaya kada percaya aja, amun pian malam tadi pas haulan melihat di jembatan Pasar Lama, bulubak kada? Amun mulai kita mulai jalan Pangeran tuh, eh, Pahlawan, bulubak banar lo ini, hancur 11 miliar semalam tuh pang, sagan apa? Mulai air mancur aja kah? Sakit banar jalannya bila turunan itu mulai arah Pasar Lama tuh nah, geduduk gitu. Mudahan sehatan aja kita, Mang ai, supaya kada tagihan BPJS. Ya, ulun paksa bebayar tuh mau patih kalau pina beranak, karena larang banar, karena paksa kita pakai BPJS. Tapi sudah pang, sudah ada rujukan dokter jua, sudah di Bhayangkara, jadi parak ja mang dari Kuripan ya lo, jadi di situ aja buannya. Doanya buannya lah, mudahan lancar, sehat anaknya, mamanya sehat jua. Mang, kaya apa lanjutan Sungai Veteran wahini? Pian jangan lalu Sungai Veteran, bilanya habis hujan licak, licak liwar. Bilanya panas bedabu, udah kaya itu dah. Inya handak menggawi, ini kan inya menggawi jembatan yang tambus ke Simpang Ulin tuh lo, lambat banar gawiannya, kenapa kah? Dasar memang lambat kaya itu kah atau kaya apa, kada paham lun. Pokoknya jalan di situ pian bilanya lewat situ, apalagi nang handak tambus ke Simpang Ulin, kalau kawa begemet aja lah, bahaya banar nah. Aduh, jalannya gelombang, gelombang, gelombang itu, licin pulang. Pokoknya pian begemet. Anak kedua ulun, insya Allah anak kedua nih. Karena yang kedua, yang ketiga, aslinya ketiga pang, kedua semalam kan batal. Jadi ini, jadi kedua aja gin lah. Semalam tuh kada dimasukakan gin. Ulun tiap hari di Lepere memantau jalan-jalan yang rusak. Di mana-mana yang menurut pian jalan rusak tuh, selain nang jar ulun Pekapuran tuh nang rusak banar tuh. Ada tadi tuh di Habar Banua. Ih, kasihan lalu banyu pian isinya tuh. Kalau pina urang banar eh malam itu gugur. Beranak kah Acil Mang? Balum, satumat lagi. Insya Allah bisa masuk ke bulan Ramadan jar dokter tuh. Nah, jadi di bulan puasa baik buannya lah, doakan buannya lah jadi anak solehnya, soleh soleha. Bulan Ramadan ya insya Allah mudah-mudahan ya lah. Itu Adinda Happy 11, ma Adinda Happy, selalu happy lah Adinda. Tambahiakan lagi buhannya like-nya, uma buhan ini bilang liwar. Ditatambahiakan like-nya nah, biar ulun ke atas live-nya, banyak nang menonton. Buhannya ini kan lagi madang ini kira-kira dari jam 1 jam 2 tadi amang kada live. Ini jam berapa hari ini sudah? Jam 3. Nah, Ahmad Habibie hanyar muncul. Baby, malah kemana aja nih, hanyar bangun guring Habibie nih kayaknya. Bakas keuyuhan semalam jadi anu kah, relawan kah semalam, Bi? Amang kada ke situ kemarin, Bi, nah. Untung sudah taulahakan acara haul min duanya. Jaka tidak kada lalu ih. Ngopi sekalian buannya lah. Hampir sebanjaran nang rusak bakas banjir semalam, iya ai, asli. Anu, liwar nang tegenang-genang semalam tuh nah lo. Pokoknya biar hanyar beaspal kah, hancur jalannya sudah. Apalagi bisa yang di ini, yang di mana buannya, Gerilya kah, yang tambus ke Pemurus tuh lo. Nah, situ. Wah, parah banar situ. Kayak apa kita nih, jalannya rusakan, BPJS dimatiakan, nukar mobil hanyar sagan kepala dinas lawan camat, kayak apa? Perasaan camat lawan kepala dinas tuh beduit aja sudah orangnya, ditukarakan pulang mobil dinas, anggaran menghemat ya, menghemat listrik, eh, menghemat bensin, jadi nukar nang listrik, kada tahu listrik tuh bacucuk jua tuh, siapa menanggung bayar cucukannya tuh? Iya lo. Nah, selamat sore sanak Usman. Om Usman. Selamat sore. Minta maaf ulun, harusnya ulun siang live nih, taka sore. Assalamualaikum Mang, hanyar aja kauyuhan am tah. Dia kalau tahu ulun lo, pian pasti sibuk semalam tuh panitia ai, kada apa-apa. Mudah-mudahan amal ibadah pian diterima ya Allah, amin. Banyak rezeki, sehat badan, kada apa-apa tepar-tepar sama tah. Usman mengucapkan halo. Membantui buhan relawan Mang ai di Gang Sukadamai. Wih, pokoknya pian ini mantep banar sudah, kada salah lagi ulun sudah. Top, Markotop sudah relawan. Yuliansah, adakah acara bukber buhan subscriber? Amun ada kita gas, di mana kita handak. Padahi lawan buhannya bekumpulnya. Bukber kita, bukber di Sabilal. Di Sabilal buhannya, bubur Sabilal. Sehari 1000. Nah, ya lah. Gratisan aja kita, bisa juga kita bebayaran ya lah. Di Sambal Acan kah? Nyaman kita reservasi situ. Kena naik pulang tarif listrik. Iya pulang, iya am. Naik pulang listrik itu sangkannya kalau kada kayak bensin, mancis tuh bayar kalau listrik tuh. Itu karena duitnya anggarannya kayak itu kurang lebih aja coba dihitung harganya. Mobil aja berapa miliar sudahan. Nang cair siapa itu, salesnya lah. Nasi mandi paling nyaman di Banjar di mana, Mang? Malah kayak apa yuk nasi mandi nih? Ulun nih kalau nya ulun tuh biasa nukar di ya Ben Talib pang buhannya ai. Nasi mandi, nasi biryani di situ nyaman, nasi mandinya nyaman. Ben Talib Kampung Arab mai, nyaman banget tuh. Am Usman, Am Usman nih hai-hai aja. Apa kabar pian Om Usman? Sehat aja kalau. Mang, sudah pernah makan mie setan di Pakauman? Ma, ada kah mie setan di Pakauman? Parak mana? Padas banar kah? Ulun mun padas kada tahan. Wah, beucap dahulu ja. Pian nih tahu aja lo, ulun bila makan dikit banar lombok tuh. Mie setan, mau patih gin, jangan. Tahan kena. Bahaya, bahaya. Seberang Polsek Banjarmasin Selatan, oh, seberang Polsek kah? Oh. Parak yang anu tuh berarti lah waterboom. Wah, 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 wah. Ahmad Mukhlis. Omongan Banjar tinggal di Sulawesi hadir. Oh, orang Banjar tinggal di Sulawesi hadir. Alhamdulillah. Wah, foto profil pian aja gin lah. Datu Kalampayan, Masya Allah. Masih Banjar banar berarti pian nih. Mudah-mudahan sehat seberataan keluarga di Sulawesi lah. Banyak rezeki, sehat tarus berataan. Kapan-kapan ke Banjar bejalanan. Om Teddy, bapadah jago jar Mang, Mang leh, makan padas kada tahan. Iya, itu salah satu. Sebuting lagi jua jago aja. Bulan puasa kada tahan puasa. Urang jago tuh kekalahan di bulan puasa aja ya. Kada tahan, haus kada tahan tuh. Mun lapar tuh kira-kira tahan aja. Cuman kalau haus tuh nah, ulun gin buhannya ai puasa tuh haus. Kadang-kadang yang kadang-kadang bisa maulah ulun rajin bahari itu nah. Pacah puasa tuh haus, kalau lapar nih ulun masih tahan bujuran tuh. Ulun bawa guring ja. Cuman nang ngaran haus tuh nah, apalagi pas begawi lah. Ulun begawi menyales dulu tuh lah, oma. Besahanan awak di belakang tuh. Besahanan barang gitu nah. Waduh, hai. Amun takana ulun begawi di Kapuas, langsung kada nomor itu ulun tuh buhannya ai. Mencari panggangan gitu. Kapuas warung buka. Aduh, hai. Habibi, malamnya tuh Mang ai bah mahadang bos tambang di dalam kubah. Jam berapa gerang datang bos anu, bos tambang itu lawan wali kota tuh? Mulai jam 12 malam sampai jam 4 sekalinya jong dapat angin wan dabu wara buhan kami nasib aja lihai. Maka datang pas acara tuh nya datang lo semalam tadi tuh. Ada ulun melihat tuh. Malamnya tuh kasihan dia biar lah. Eh, buhan pian kan di situ di dalam dapat ini lo, dapat apa? Dapat sapi lo, bantuan Kapolda Kalsel lo. Kada dapat kah sapi bagiannya, banyak seekongan itu. Amin, gih. Terima kasih. Jangan lupa untuk subscribernya lah, Ahmad Mukhlis yang ada di Sulawesi, orang Banjar lah. Biar pian bisa melihat informasi Banjarmasin setiap hari di Banjarmasin Channel. Nggih. Teddy, semoga beruntung ya. Beruntung. Aping, wah, Ko Aping. Amam, Ko Aping, alhamdulillah. Ko Aping, terima kasih hadir lah. Uma di mana nih? Di mana pian nih? Asal ada aja senior nah, asal senior hadir, syukur alhamdulillah sudah. Dava Jaka, Lingkaran Cahaya. Uma, Lingkaran Cahaya itu di mana tuh Lingkaran Cahaya? Minum buhannya. Maaf buhannya lah, ini kada pakai gelas anu nah, Meteor Garden nah, Meteor Gardennya di dapur nah, kada ingat, salah gelas nih. Paksa tutupi nah, ini bayar nih harusnya nah, nah. Iyalah. Bang. Halo, Dapa, Dapa Aska. Selamat bergabung di Banjarmasin Channel. Channelnya orang Banjar. Jadwal kita live setiap hari Minggu, buhannya lah, siang sehabis juhur antara jam 1 jam 2. Karena hari ini ulun lupa alias haur. Kebujuran itu sih haur sih, kada lupa, kada, ingat ja. Cuman ulun kada kawa meninggalakan dulu, jadi ulun pas tuntung nih langsung tanpa jeda disuruh Mama Patih makan ja kena dulu jar ulun. Karena laki-laki itu yang dipegang omongannya ja. Ay, kita ya kalo. Aan 243 info, info A1. Info A1. Itu buhannya malam tadi siapa-siapa nih yang mahaul nih umpat nih acara, di mana aja posisi? Ulun kada umpat buhannya. Ulun kada umpat, kauyuhan semalam mengonten ya lah. Nah, mencariakan anu, mencariakan ucuynya. Jadi mau kada mau tuh harus dulu begawi dulu. Sama aja, yang penting kan nonton live-nya ada aja di YouTube malam tadi kan. Sambil begawian tuh, sambil mengedit-edit malam tadi. Semalam gin ulun kada memposting lo anu lo video. Haur banar tadi. Sampai kauyuhan. Batisingkalan mah. Itu buhannya. Nah, kayapa buhan pian urang Banjar nih? Pendapat pian nih mungkin bagus saja atau kada kah ya kalo pemerintah kota kita nih nah betutukar banar. Di sela-sela penghematan betutukar banarnya, nukar kamera pulang jar hanyar nih. Kamera mirrorless dua biji 130 berapa juta gitu. Wah, banyak banar. Habis tu membangun wadah nih smoking area lawan kantor wali kota, berapa semalam tuh duitnya ratusnya, aduh, banyak banar ih. Habis-habis duit nukar mobil listrik, aduh, mantap banar. Gaji benaik kah? Ayo lo, hanyar bah ditangkapi ketua pajaknya, pimpinan pajaknya, korupsi, Mulyono ngarannya, buhannya Mulyono. Lain urang Banjar pulang han nang manyikat duitnya nih. Urang luar, kita nih dikuasai urang luar aja buhannya, kaya apa? Anyangnya makan kaya apa nih pajak kita nih? Ada pulang ngarannya tambahan pajak tuh apa bahasanya tuh buhannya? Ah, ngeri kada. Sampai Jawa Tengah sampai mau handak mogok bayar pajak lo jar. Lalu dijemput pajaknya ke rumah aja, jemput ha situ. Epa TX4CD, "Assalamualaikum Bang, selamat siang." Waalaikumsalam Eva. Epa atau ya Eva. Assalamualaikum. Waalaikumsalam Eva. Selamat bergabung di Banjarmasin Channel, channelnya urang Banjar. Kanai, sagan apa nukar kamera jar Mang? Sagan mengonten. Nukar kamera Kanai 79 dua biji mirrorless, harganya 100 juta lebih, antara 120-an atau 130, dua biji tanpa merek disebut, tanpa tipe, lawan lensa lagi. Jadi di situ tuh tertulis tuh di anggarannya tuh nukar dua buah kamera mirrorless, duitnya 100 juta berapa, bla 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 gitu. Kada ingat pastinya ulun. Nah, sagan konten. Sip aja lagi. Ya Allah. Kada kawa ai kita nih, han. Jadi kita di sini karena kada kawa bersuara. Nah, ini forumnya buhannya kita ulahakan di Banjarmasin Channel ini, forum sagan kita protes. Nah, ada aksi damai. Ya, kalau ini kan kena diposting nih video kita live nih kan ulun posting, ya terserah aja lagi handak menanggapinya positif kah negatifnya, yang penting kita buhan masyarakat nih speak up ya kalo, bapander. Habibi, buhan bakas kena kasus jua mintu Mang ai. Rata-rata ai ya, ya Allah. Nih semalam yang lelang proyek yang pemenangnya kada ditulis ya. Tahu lah jawabannya apa jar Bib? Jawabannya tuh supaya kada menimbulkan apa, iri ya, kaya itu kah? Kada masuk akal lalu. Ya lah. Kalau orang yang masuk akal tuh kan kada kaya itu ceritanya. Harus transparan. Ini kita nih magin ke sini magin bebangat kayaknya. Kaya itu-kaya itu aja, kaya sampah kada hasilnya jua, gawi gawi gawi. Mahalnya kamera apa itu? Nah itu pang Koh ai. Makanya jar ulun mereknya kada disebutnya itu. Kameranya kada disebutnya, ditulisnya cuman mirrorless doang. Tipenya kada ditulisnya. Habis itu pakai lensa kada. Kan ulun handak ngecek nih di muka rumah kan toko kamera. Maksud ulun jakanya ditulis ulun cek kah harganya tuh, jadi oh 100 ini masuk akal kan kaya itu. Kalau ini kan ditulisnya mirrorless aja kok. Kada ada mereknya kok, kada ditulis lawan tipenya. Pian aja takajut lo. Sah, ulun kada te-screenshot kok. Ada di DM buhannya tuh ada ngirimi. Ulun kada te-screenshot tuh. Nah, beratus-ratus juta nukar kamera dua biji aja kok. Kita pakai HP aja kawa aja mengonten kok lah. Ih, daripada aja buhannya jangan nukar HP aja nang 10 juta, anggaplah iPhone berapa, 14, Berapa belas juta, ayo ha situ. Ini kamera profesional aja koi. Usman, kada lawas lagi pejabat kita nih beolah WC anggarannya se-M ai. Dudukannya amas tuh atau yang digital. Nya ada anu Om Usman ai, anu apa ngarannya nih, kloset pintar ngarannya. Harganya tuh berapa juta yo? 10 jutaan kah? Jadinya bisa bebuka, betutup seorang, membasuh seorang gitu nah. Pakai itu jadi lah, kada mungkin jua se-M gitu. Anggarannya berarti labih tarus, pagunya sekian, membangunnya berapa ya kalau kayak apa ini kita nih. Harga kamera 20 juta, sisanya hujungan. Amun dua biji aja Om Amat lah 40 juta aja kalau. Nah, itu mai 100 juta labih. Bayangkan pian. Sagan mengonten aja pulang karena untungnya apa sagan masyarakat kan gitu. Nah, keuntungannya apa sagan masyarakat, duitnya kan duit pajak gitu dari APBD. Mau pang itu kada bairi proyek MM-an kayak itu. Sadis banyaknya bairit sapalih, jaka kada ditangkap pas inya guring teimbai kalawat mati situ lakas cara dimakan iwak pulang ya lo. Ih, buhannya tuh nya belum merasai lagi parut gambung lagi. Ya lo, jaka kayak sinetron Indosiar tuh apa buhannya rancak tuh. Sinetron Indosiar tuh apa judulnya buhannya rajin, sinetron apa? Ajab kah? Nah itu, aduh parah lalu. Adinda, ulun umpat ketawa ja mun masalah duit. Ya ai, bujur ai, ulun gin umpat ketawa aja jua karena duitnya kita modal belum tabulik. Banyak mana modalnya lah. Jadi sampai kada tabulik, kada tabulik-bulik tuh asli pang. Rahasia Ilahi, nah itu Rahasia Ilahi. Tahu pian lah sinetronnya Rahasia Ilahi ya lo. Nah, handak dikubur ya Allah ribut, banyunya kada mau surut. Nah, kada merasai lagi gitu lo, temakan nih hak anak yatim situ, fakir miskin, janda tuha ya lo. Apa buhannya nih lo wahini nih anomali banar. Ini jua di luar banyak kejadian lo buhannya yang kayak jambret ditabrak oleh si korban, nang korban kejambretan nang tahukum. Itu banyak banar di luar tuh, di Jawa tuh, di Lamongan gitu, di mana apa gerang maksudnya lah. Iyalah, habis tuh yang menjaga nang ampun rumah di apa kayak itu nala di mausir sidin nang tetahan, habis tuh menjaga dari kelitih jar itu pulang ditahan. Han bingung jua polisi wahini kayak apa gerang lah modelnya tuh, hukumnya tuh. Jadi wahini kebanyakan tuh yang penjahat yang dilindungi dengan adanya undang-undang tuh jar. Wah, gila. Semuanya jadi penjahat kalau ada kayak itu, kayak itu jadinya umum banar. Stres jua seorang berpikir ih. Balum takana ajab wan Rahasia Ilahi lagi, bahaya tuh mah. Iya ai bi ai. Itu maksud ulun tuh mun kena tahu rasa tuh. Balum lagi tercucuk kasusuban kena ya kalau. Usman, semoga pejabat nang korupsi matinya makan belatung, amin. Nah itu ada sinetron tuh kalau matinya dimakan belatung, kada diterima bumi. Hah? Aan 243, mangganali parut buhan oknum aja mai, masyarakat wajib bayar pajak tapi kada memberi dampak secara langsung. Itu tadi kita nih handak bayar pajak kendaraan aja gin lah dingalihi, iyalah, minta surat ini, minta KTP ini, aduh, bilanya kada beisi itu nah datangi nang di higa kawa kah nih, kawa aja, tuntung lakas, kayak apa caranya? Padahal kan ada KTP-nya. Itu buhannya. Nadira Arkhan 22. Halo, selamat bergabung di Banjarmasin Channel. Ahmad Habibi, itu mangai. Sinetron Dunia Terbalik tuh sudah ada di alam nyata nih sudah mangai. Dunia Terbalik itu yang lakian jadi bebinian tuh lo, maksudnya nang laki betetapas, nang bini jadi TKW. Itu kah Dunia Terbalik tuh? Jadi ini kalaunya itu lucu, kalau ini yang ada nih terbalik anomalinya nih kan hukum gitu nah, kayaknya hukum tuh percuma diolah tapi dilanggarnya jua. Wah, ini kan penjahat cap jambret, habis itu perampok, maling, penipu bisa melaporkan yang korban, kayak apa kisahnya? Diterima lagi pada nang alahan nang pada korban, lajunya menerima. Apa kaitu? Logika pian tuh sampailah kaitu. Ulun kada sampai pian mikirakan, bingung. Jadi kadang-kadang menonton TV, melihat di berita-berita di HP nih, koler ulun bujuran aja melihat tuh. Aneh perasa ulun lah. Ulun nang hidup mulai zaman Pak Harto. Wah, dari ulun lah Pak Harto nah. Pak Harto, Pak Habibie, siapa, Gus Dur, Ibu Mega, SBY. Nah, sampai nih yang ke berapa nih? Pak Wowo. Nah, ada yang kelewatan kah buhannya? Kada lah, kada kelewatan lah. Ulun menyambat, nah, berapa presiden nang ulun lalui di zaman ini nah, bingung ulun. Pelaku kriminal bisa melaporkan si korban dan si korban jadi tersangka, bahkan dihukum, bahkan bisa dituntut ganti rugi. Kayak apa kisahnya? Seandainya inya tuh nah kada jadi penjahat, kada meambil duit orang, kada merampok, kada apa tuh, kada menjambret, kejadian lah sesuatu tuh kada kalo, asal muasal ceritanya itu kan kejadian kan buhannya itu penjahat itu. Nah, kada sampai utak ulun lah. Ada kah sini nang sarjana hukum atau lawyer, info pang kayak apa itu kasusnya kisahnya. Nah, sip lalu. Habibi, maksud ulun tuh mangenang hukum tumpal. Oh, han, ya Allah. Banyak banar maksudnya Habibi ini pandirnya tuh nah. Ih, kada tapi paham amang nih. Hukum tumpul ke atas, tajam ke bawah. Nah, itu. Jadi tajamnya tuh di kayak inilah, di bawah ini, di atas ini kumpangnya gitu kah. Wah. Asli. Pian becalon kah 2029 nih, Mang? Ayo, calon kah kita? Ah, pagerigitan ulun. Tapi amun ulun becalon di partai buhannya bahaya banar. Siapa terlewati Nadira? Kelewatan kah sidin? Dasar kelewatan sidin tuh. Sidin tuh kelewatan dasarnya, dasar kelewatan. Siapa gerang tuh? Oh, Pak Jokowi kelewatan. Oh, memang kelewatan tuh, 10 tahun berkuasa. Kelewatan, kelewatan rusak. Jar Wowo, kalau rakyat apa tuh? Kalau rakyat susah, ayo jogetin aja. Nah, itu. Pian nih memilih nih. Pian memilih lo. Ah, pian bejoget. Nasib, nasib. Ah, bisi mimin. Ada kah di sini yang dapat MBG? Kayak apa MBG pian, DM pang dulu ada ulun atau anu pang, kirim pang insta anu lewat WA ulun, kayak apa gerang MBG MBG tuh. Ulun kada suah dapat lalu kiriman nang di Banjar nih bentukannya. Maka semalam dia diresmikan lo dapat penghargaan apa, apa tuh, plakat penghargaan kah apa ngarannya tuh, ketua MBG tuh, astaga, yang jar sidin tuh menyembelih sapi berapa sehari. Pian semalam lihat anak pian atau keluarga pian tuh nang dapat iwak daging di MBG tuh, takun dulu ulun. Adinda, kada bedosa lah Mang memandirakan orang? Kada. Nang bedosa tuh nang kada, tapi kita ada-adakan itu bedosa. Versi amang lah, jar orang tuh gibah kalau Dinda. Nah, jar Dinda tuh maksudnya menggibah orang tuh bujur kah kada tuh dosa. Bagi amang kada, inya aja kada tahu di dosa jua dah. Bapa kita memikirakan dosa. Inya tuh nah, Dindai melanggar peraturan, melanggar kebijakan, melanggar perda, melanggar undang-undang, melanggar MK. Nah, kada inya mikirakan dosa. Dosa tuh antara kita nih nah lawan Nang Maha Pencipta, itu aja dosa ya lo. Usman, aku Ganjar Mahfud sanak ai, biar kalah tetap jadi supir jua. Jadi kini amai, kalah menang pimpinan tuh kita memang tetap jadi sesuatu yang itu, tapi minimal BPJS jangan dimatii orang. Nang kayak ini nah, salah pilih aja. Kita kan kada memilih tuh, tapi kita jadi korban lo. Seandainya kita kada memilih pang, magini aja kita jadi apa. Nah, jadi jar ulun lah, kita nih harus melek politik, harus jua buhannya. Jadi ah, aku jar kada memilih siapa-siapa, memilih siapa kah aku tetap aja jadi kayak ini jar. Contoh Paman Usman lah. Ya lo, sekalinya pian kada mencucuk pas tapilih nang orang kada bagus, kita tetap jadi korban lo Mang. Han, gitu maksud ulun Mang, pilih nang pian tahu ya, misalkan milih anggota dewan yang di kita nih jena, DPR, DPD provinsi, kota, ya kalau habis itu DPD, habis itu kota, apa, DPRD, DPR RI, DPR RI. Nah, pilih tuh nang bujur-bujur tahu. Munnya ngitu-ngitu aja orang, nasibnya kita kaya itu pang. Harus cari orang hanyar, siapa tahu ada nang bagus. Kan gitu. Apalagi contoh yang DPD, DPD tanpa partai nang belima tuh nang terpilih jadi apa? Pian suah lah terasai duit resesnya? Ya lo, berapanya sekali reses tuh turun, 22 juta kah? 25 juta kah reses tuh biayanya sekali turun? Nah, satu daerah ke pemilihannya. Nah, itu Paman Usman. Ketawa sidin ya. BB banyak kada tamakan jua buhan kanakan mah, kanakan mah mambuang duit. Nah, itu pang. Berarti kan kareda itu nang sapi, daging sapi, habis itu lele seekongan, ada lah. Nah, iya kalau maksudnya tuh kalaunya, tapi itu duitnya banyak banar buhannya lah. Ahok dibawai aja kalau buhannya lah, Ahok jadi bolah di dapur tuh kada hakunnya lah. Aduh, ini ada lowongan buhannya handak jadi pegawai MBPG. Tuh, ulun ada. Amun handak pian, kalau pina pian jadi P3K, pegawai negeri, ada lowongan nih di situ di Roti Sariwangi. Nya buka lowongan untuk yang di dapur, pembantu-pembantu maantar, ada nih. Ada lowongannya. Nah, pian mun handak antar situ ke Roti Sariwangi yang sudah ulun kontenakan alamatnya. Pian mang calon kena ulun pilih tu pang. Uma pian ya Dinda lah. Insya Allah kena becalon apa amang ya lah. Jangan bepartai, mun bepartai kita tetap ai amang di bawah partai, kada kawa beapa-apa. Nang independen aja buhannya. Wali kota buhannya lah. Amang becalon wali kota. Ya lo. Yang jangan bepartai buhannya. Jangan bila bepartai lon, biar kaya apa aja kita tetap ai ada di lingkaran situ kaya kada kawa. Habibi, ini adalah ini gen gara-gara nang menyebabkan keracunan buah MBG. Ih, banyak banar keracunan wadah kita nih di Banjar tuh masuk banyak jua buhannya lah. Korban-korban ada jua. Padahal ulun melihat itu nah lah, nang ulun rancak galau tuh ada sekolahan. Hancur sekolahannya misalnya, calap jalannya, hakun MBG nih tuh yang diurusnya. Ini MBG ini ulun nih karena bahayanya tuh kayak ini. Karena di pas pencalonan kan itu P3K atau jadi angkat, nah, wajib kan memilih si itu. Ya, aduh, kacau perpolitikan dunia. The Jack 23. Mulai zaman kada maigut besi, maigut besi hampir kadada mangai pejabat Konoha ni nang bujur-bujur amanah. Rata-rata krisis moral semuaan. Masalahnya jadi pejabat nang baik tuh. Nah itu satu itu, kaduanya kan masuk lingkaran setan lah. Pasti sudah, apalagi nya lewat partai. Kada kawa kalau sorangan tuh, kada kawa, dasar kada kawa. Itu pang masalahnya. Tapi kalau kita memilih nang kada baik pulang, sudah bedulu tahu, udah tahu kada baik dipilih pulang. Nah, kaya apa tuh? Coba pang pas pemilihan tuh nah kita cari orang baru, takuni pian programnya apa, ya lo. Ini kaya apa masyarakat kita nih yang jalan rusak, penerangan, lampu penerangannya matian, adalah program di situ. Habis itu program sampah, habis itu satu RT atau satu RW, dua RT itu dapat apa. Nah, kaya itu lo. Cari, takuni yang kaya itu nah. Jangan pian ah melihat itu datang pagi serangan apa tuh, serangan fajar, amplop bening putih, isinya dua lambar, tiga lambar, terpilih pian. Pian kita menghabisakan sehari aja habis, inya 5 tahun nah mengetek. Ya lo, jaka cari orang hanyar, biar aja nya kaya itu jua, tapi nya orang hanyar kada banyak duitnya nang kaya nang sudah-sudah tuh, nya nang ada tuh pasti becalon lagi dah, ada dua kali, dua periode, ada tiga periode tuh, kaya ketua DPRD provinsi berapa kali dah, Pak Supian HK tuh. Kan nyaman lo, nyaman. Makanya sidin kan mau ampih, wah ini ketua kepala apa lagi, kepala aja, ketua DPRD provinsi lo. Nah, kena bila demo turun sudah mati, parai pulang. Nah, maksud ulun tuh ganti, kita kan memilih nih, kita nang memilih, tapi kada kawa pang lah, nya ada konstituennya sudah, sudah ada garisnya. Nah, nih grupnya sidin nah milih itu aja. Hari ini Barito main lawan Persipura, nggih. Madya Bintang 7412, nggih, hari ini Barito mudah-mudahan kawa menang. Atau kaya apa lah pokoknya dapat poin. Nah, gitu. Soalnya Barito nih disalip sama Persipura lawan siapa nih yang di atas tuh? Lamongan kan nang kita semalam dirusuhi penonton kita ya lo. Balas di sini buhannya lah. Pian bila kada membalas awas aja. Benci banar ulun. Apa itu? Main bola kada fair play lalu. Waduh. Leman ini belum tahu lagi di Banjar dulu. Handak melihat batu nang kayak botol, nang kayak botol oli kalau lah waktu nonton PSM dulu. Bah, kada tahu pang buhan yang Gen Z nih, ulun kayak apa dulu bertempur. Batukar batu Barito. Pina pasti menyambati macam-macam, ulun kada kayak itu main bola, kalah kalah ai, draw draw ai lo. Kasihan penonton orang Banjar sudah sedikit disambati pulang, liwar. Bibi, mun ulun dah harapan memilih lagi buhan Konoha tuh mai, biar sedikit duitnya. Ih, bisa jua kayak ini be ai. Nya datang lah maantar duit. Kada usah dipilih orangnya, duitnya diambili udah. Biar aja, jangan itu kada boleh aja duitnya, sudah maambil kada cocok lagi, biar aja. Tukarakan, jangan dimakan, sandal kah, tukarakan ya lah, ban kendaraan kah, oli kah, jangan dimakan duitnya, tukarakan ke baju. Nah, iyalah. Maaf, betul Pak, tapi sorry Persipura yang akan menang. Weh, boleh. Semoga Persipura menang dan Barito Putra menang. Biar adil. Oke. No problem kita. Yang penting mainnya jangan rusuh lah. Itu perasaan Persipura nggak ada penonton ya mainnya. Ya kan? Nah, gitu. Sip, Persipura Barito naik ke divisi 1. Liga 1 Indonesia dua-duanya lah. Hui. Tapi Barito Putra nggak akan menang, Pak. Siap. Keracunan makanan MBG akibat kebanyakan bahujung. Mungkin dari ini nah buhannya, bahan, mungkin dari bahan buhannya lah, bahan yang ditukarnya tuh mungkin kemungkinan. Habis itu cara memasak, cara membersihi kemungkinan di situ. Jadi kita kada kawa pang itu, tangannya banyak nah megawi itu buhannya, jujur aja. Nah, jadi yang jadi korban anak buhan kita, ading, dingsanak, kayak itu kasihan lah. Nah, ada nang kujul-kujul, kejang kasihannya. Ada Pak full penonton, wih. Jamin aman ya, jangan rusuh ya untuk Persipura. Yang penting main sportif, menang kalah no problem. Barito mah waja sampai kaputing. Pasar Teluk Dalam sunyi banar wahini asli. Tadi ulun hari ini lewat Pasar Telawang atau Pasar Rambai. Ma pasar ya Allah. Rami pian Pasar Tungging pada pasar wahini. Ulun kena mengonten pasar-pasar Pemda buhannya lah. Kenapa bisa jadi sunyi? Apa penyebabnya? Kayaknya setuju lah ditonton tapi videonya lah, jangan kada ditonton. Diberi di komen situ nah. Pasar-pasar Pemda buhannya sudah rigat satu, kada berasih lah. Pokoknya Telawang tuh di mukanya bak sampah. Pasar Teluk Dalam di mukanya jalan itu bak sampah jua. Ya Allah, mati jua pasarnya, kadada lagi nang bejualan di atas itu. Ha. Kena ulun handak ngonten pasar-pasar tuh, tapi harus pagi pang. Jadi ulun harus bangun pagi. Sehat badannya lah, sekalian bejalanan lah. Support ulun di situ buhannya lah. Jangan lupa like, share, subscribe. Banyak lapak kada bukaan lagi, tolong diangkat guru. Siap guru. Ya itulah handak mengangkat itu. Jua begemetan dulu ulun nggih, mahabisakan yang daftar di daftar ulun nih nah. Jadi itu. Tapi bulan puasa kayaknya lewat gin lah, jangan bulan puasa ulun edit pasar lah. Kayaknya kada sanggup ulun masuk pasar. Kalau ulun kehausan kayak apa? Aduh, pasar wadai aja lah selama bulan puasa sebulanan lah. Kita di pasar wadai ya lo, di warung-warung wadai ya kalau lah. Nah, ke Sungai Andai kan, insya Allah ulun ke Sungai Andai. Yang di Sungai Andai lah, izin info kalau sudah buka, jangan lupa dikirim lapaknya di mana biar ulun nyaman menuju. BPJS pian kayak apa Mang, aman aja lah? BPJS ulun dimatikan. Tahu lah BPJS ulun wahini kemana? Ulun mandiri bebayar pian. Mengikis sehari nah 100 rupiah, 200 rupiah kada apa-apa. Ya lo, ulun ikhlas ja ulun bayar kada apa-apa, tapi tolong nang lebih membutuhkan tuh dihidupi, kasihan. Ulun kan ada aja nih. Ya buhan pian kan menyawer ya lo. Buhan pian menyawer, menonton video ulun ya kalau nah, insya Allah ulun ada aja rezeki gitu nah. YB, siap guru. Nah, guru. Guru pian ke mana aja guru? Pina kada suah lagi hadir. Pina sibuk banar, ada ulun lawat malam-malam guru. Mati ruko pian lampunya. Ada kalo pasar Ramadan nang pian konten tu, Mang. Tahun semalam pas ulun ke sana ada nang konslet malatup lampunya, asal-asalan tu, Mang ai, dibangun, diandaki tarpal kada di atas hatapnya tu. Ih, ada pian lo mengomen tu di sebelah mana nang lampunya melatup tu, heh. Kasian banar itu, untung kada ada kebakaran. Nah, malam tadi kebakaran han. Ashadi, Gocolek, Geokolek, ada sense, ada aja jar Mang, syukure, syukur ai, ada sensi, ada aja jar Mang ai, syukur ai. Malihat mahahulut guru, mahahulut guru ja. Kada guru ai, kada wani ulun mahulut. Katulahan ulun paguruan mahulut. Sakira doa takabul, muda poya-poya, tua kaya raya, mati masuk surga. Mas, aduh, ini doa pian, aduh, mantap, tup, tup. Ini doa anu sapu jagat sudah, ya lo. Sekira apa tadi tuh, muda happy-happy, tua kaya raya, anak makmur, bini nyaman ya kalo, bini berapa bini, mati masuk surga, masya Allah. Hepa Akila, halo, selamat bergabung. M Yusran, halo, selamat bergabung di Banjarmasin Channel, channelnya urang Banjar. Buat yang baru bergabung, jangan lupa untuk like-nya lawan subscribe lah, biar Amang banyak subscribe-nya. Kasih tahun 2029 kita bercalon. Gitu, jadi anu buhannya pejabat pulang kita, giliran kita pulang ya lo, buhan legislatif. Kita pulang nang maatur Banjar, jangan lagi urang aur buhan inya aja nang nukar mobil duit kita pulang nang merasai mobil listrik. Kada ada kebaikan pang, Mang ai, cuma kasian ai nang buhan penjualan kalau jantungan bisa game. Iya tadi nang bahaya tu kan itu, betakajut tu bisa terbakar kah apakah. Maka wahini pasar wadai kadang abang malam-malam lo. Mahulut guru bukan, mahaluat guru, oh. Salah han. Ulun kah salah baca, pian kah salah ketik. Ulun kalo lah. Nah, pang bakacamata buhannya sudah nah, bukan mah. Wan mahaluat jar. Wah, gila, keren banar guru. Aduh, masya Allah lah. Pabila ulun ngonten soto di sebelah tuh, nyaman pang diizinakan, mun kada diizinkan, mun kada wani nah. Soto lawan satenya. Fitri, Abah Patih, batakon lah, Banjarmasin Channel didirikan tanggal dan tahun berapa? Kalau tanggalnya pas rilis tuh tanggal berapa? Bulan Oktober kalau kada salah ulun tuh didirikannya, mengolah channelnya bulan Oktober 2025. Eh, 2025 kema? 2024. 2024, setahun, setahun lebih. Itu Mbak Fitri. Fitri kah tadi? Ah, Fitri. Nggih, setahun sudah ampun ulun. Alhamdulillah. Meteor Gorden, Mang, topi ulun ulahkan logo Banjarmasin Channel kah, di higa logo Meteor Gorden kaya apa? Nih topi logonya di mana? Mang, topi, Mang, topi ulun ulahkan logo Banjarmasin Channel kah di higanya? Amun pian maulahkan, jangan ngini nah, gendut tapi manis. Nah, ulahkan ja. Ulun ketuju banar. Jadi ulun pakai topi itu syuting lah. Ayo ha, ulahkan ha. Logo ulun kirim. Sakira cita-cita yang tadi takabul malam ini, gas guru. Ha, ya kalau pian nih. Itu pang ulun lawan pian nih. Jaka bebinian pian nih. Itu guru ai, kada guru ai, hormat. Ke soto malam ini kalau pian kada haur, malam ini malam Senin. Kadada pang haur ulun malam nih, mun kada hujan. Bubujuran guru ai, kena pian kadida mati lampu mahaluat pulang. Ih. Guru, guru, kita anu jadi kah maulah video anu stadion, lapangan bulu tangkis tuh, ulun kada taingatan nah. Temalam ada melihat ulun lewat di beranda ulun di TikTok tuh. Ada yang maulah tuh. Ada kopi lo, minuman lo di mukanya lo. Inilah. Madat. Ya Syekh, kacamata pian mesti diukur ulang. Ya. Gak enak nih. Wajib kayaknya karena ada silindernya jua, Bang. Nih. Sakit. Nanti diukur. Rencana sudah ada. Kai, harganya berapa kemarin ya sama frame-nya? 500. Ada kemarin ngomong sudah. Tapi belum diukur. Ke sini aja, aman aja. Atur guru, kapan pian handak. Ulun ni kalau handak ulun maatur pas pian haur itu loh, kada nyaman guru ai. Mun kada pian bedahulu kita ke sini toh. Nah, amun ulun nang maatur pian salah am. Katulahan ulun, belum sampai makripatnya lagi. Belum tadi guru ni datang jua, hadir jua kah? Atau mulai rumah situ aja kah memantau? Buannya jangan lupa di-like-like lah. Nang sudah like, terima kasih. Yang baru bergabung, jangan lupa subscribe-nya. Yang sudah ulun ucapkan terima kasih, semoga banyak rezeki, panjang umur, sehat selalu, bisa jalan-jalan ke kota Banjarmasin. Yang di luar Banjarmasin bisa susur sungai, naik kelotok ke Pasar Terapung. Kalau sudah ke situ jangan lupa beli oleh-oleh kain sasirangan. Bisa beli lewat ulun bisa. Atau langsung ke Kampung Sasirangan, Sungai Jingah bisa. Itu buannya lah. Jadi banyak pilihan di Banjarmasin. Makanan yang pengen enak bisa ada soto, ada nasi sop, ada mie habang, ada mie bancir, ada lontong Banjar, ada lupis. Nah, banyak makanan yang enak-enak di Banjar nih. Bujuran tuh. Buan pian kalau ke Banjar jangan lupa info-info kalau mau makan makanan khas Banjar di mana yang rasanya mantap. Nah, ada sambal acan Raja Banjar, enak. Situ aja pang ulun yang nyaman lah. Karena ulun situ suah makan. Kalau yang lain ulun kada suah makan. Ada di Lepisa di Banua Anyar yang apa tuh? Kampung kuliner, nah tapi yang di Banua Anyar, nah itu nyaman tuh Lepisa tuh, beh, warungnya gonol banar rumah makannya. Situ ada lais, ada patin, pokoknya iwak-iwak Banjar tuh nah ada sidin situ. Ada sop buntut ada jua, cuman kalau masakan Banjar situ, wih, mantap, bujuran tuh rekomendasi. Ada videonya ulun ulahkan situ, pondok tepi sungai Lepisa, nyaman buannya. Itu tempatnya gin kawa sagan menyewakan tempat sagan bekawinan, ulang tahun kawa. Oke, buannya mantap. Hari ini sudah jam 52 menit. Jam berapa tuh, Mas? Jam 3 lewat 20 menit. Nah, jam 3 lewat 20 berarti parak asar. Berarti kita sebelum asar off buannya lah. Nah, kita sejam aja paksa nih. Karena tanggung banar. Harusnya ulun tadi antara jam 1 sampai jam 2 tuh sudah mulai live harusnya. Tapi karena keadaan ya lo, maklum ai, pengusaha kecil-kecilan melajari buhannya jadi konten kreator buhannya, nah ulun bepadah aja. Jadi ada yang privat belajar, ada by telepon, ada by WA kayak itu. Jadi kalau nya handak betamu bisa jua kayak itu, kalau nya sama-sama kada haur. Tapi kalau nya haur, misalnya rumahnya jauh, bisa lewat WA, DM Instagram, telepon, bisa aja. Nah, kayak itu. Jadi handak belajar maulah konten, ulun lajari. Sebenarnya semuanya bisa, cuman ada biasanya tuh yang kada tersettingnya di situ buhannya kesalahannya. Nah, bro, apa kamu belajar tari punk? Bro, apa kamu belajar tari punk? Keluarga penjelajah rasa. Wuh, keluarga penjelajah rasa berarti suka makan. Bro, apa kamu belajar tari punk? Gak ada, gak bisa belajar tari, Om. Gak bisa nari ulun. Badannya gendut. Sambil minum. Alhamdulillah. Nah, itu buannya lah. Kita hari ini mantap belajar bernyanyi. Gak bisa. Suara jelek. Kita sukanya main PS. Itu. Gitu, bro. Hah? Itu tadi ke pasar beli apa, Mak? Telur doang. Nah, buannya. Tahu aja lo pian buannya di rumah nih mama patinya. Makannya nih ulun telur aja buannya. Nah, bisi saking sayang lawan bini. Masak telur aja gin tetap aja ulun sayang. Nah, buannya. Ya, apalagi nih ulun nih sudah, ya lo. Makanya buannya bila ulun makanan di luar mengonten tuh rasa nyaman tarus. Soalnya di rumah makannya telur dadar, telur mata sapi, Pakai mie goreng. Nah, itu ja. Nah, makanya awak ulun jadi balamak. Itu pang. Nadia Bintang, sementara Persipura unggul 2-0. Waduh. Wah, dua gol dalam 1 menit. Gimana caranya dua gol dalam 1 menit? Uma, uma, uma. Keren Persipura. Gol. Habis itu jalan-jalan-jalan ke tengah, direbut, gol lagi gitu. Wah, keren. Ajib Persipura, ajib. Selamat. Semoga bisa mempertahankan keunggulannya ya. Ayo buat Barito Putra bikin gol balasan. Jangan sampai no gol. Kemarin kan kita draw nih 1-1. Jangan sampai lah 2-0 kalah. Apalagi lebih. Bilanya kalah, awas kena malam, malam apa, malam tanggal 20 berapa tuh Barito main. Masih half time, Pak. Nanti babak kedua. Oh, sudah babak pertama habis kah? Oke, siap. Gak apa-apa. Salah. Nanti kita sambung babak kedua. Aduh. Nanti aku nonton juga dah sebentar. Eh, tapi males. Males nonton liga sekarang nih. Nanti aja. Biasa nonton MU kita, jadi nonton Liga Indonesia nih terlalu jauh levelnya. Kecuali Barito yang main, nah mungkin masih bisa nonton lah. Kalau yang tim lain kayaknya enggak dah. Itu Barito lantaran satu daerah bener ai. Kalau kada satu daerah gin kada nonton. Beda Barito dulu lawan sekarang tuh jauh. Persipura sekarang lawan dulu gin jauh bedanya. Tapi tetap ada bocah anu, ada Kakak Boas masih lah. Masih ada Kakak Boas kan? Nah, itu. Boas Salosa. Dulu Barito juga banyak pemain dari Papua. Ada Okto. Ih, banyak dulu pokoknya. Masih, Pak. Oke, buhannya sisa 3 menit kita live-nya lah 1 jam. Jadi kita sehari ini 1 jam aja karena sudah kesorean jua. Dan itu apa jar orang tuh lah. Sudah kesorean, parak asar kada nyanak kita ya Allah. Jadi kita salat asar dulu, mandi-mandi ya kan. Siapa tahu handak bejalanan lawan anak, lawan keluarga ke Duta Mall. Bila pian ke Duta Mall, di-chat lah bila pian handak makanan. Itu buhannya sisa 3 menit. Ayo, ada lagi kah yang mau disampaikan? Habis kopinya pas. Kopinya habis, live kita udah mau habis. Oke, mantap. Oke, buhannya, kayak gini aja kita sudah tutup aja gini lah. Ini sudah 58 menit. Nah, jadi sambil kita anu, kita tutup. Oke, buhannya, terima kasih sudah gabung di live-nya Banjarmasin Channel, channelnya orang Banjar. Kita bepanderan speaking tentang keadaan Kota Banjarmasin sekarang, habis itu tentang kebijakan pemerintahan kota kita sekarang yang seperti apa. Jadi kita di sini tetap berbicara tanpa ada yang menghalangi gitu lah. Jadi kita hanya bisa bersuara, entah didengar syukur, kada didengar ya udahlah, yang penting kita sudah ngingatin bahwasannya duit pajak, uang pajak masyarakat itu harus digunakan untuk kemakmuran masyarakatnya semestinya. Tapi ya udahlah, kalau mereka memang maunya begitu, kita cukup berbicara saja ya lah. Jangan menghina orangnya, tapi kita harus kritik kebijakannya. Itu aja. Oke, buhannya, terima kasih sudah mengumpati live-nya hari ini. Jangan lupa untuk like, share, komen, dan subscribe Banjarmasin Channel, channelnya orang Banjar. Akhir kata ulun ucapkan wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa sholat, tetap tersenyum, dan selalu bersyukur. Ciao.